Pawan Kumar, go back. Go back, go back. Pawan Kumar, raktu. Raktu, raktu. West Karbi Anglong kaparlo Chinthong constituency arlo Amser tovar krongthom kachetok along party dorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu pen PGR VGR alongle alam kachesong aputhak erset prungset pen kachesong pon. Bangso kachesong along lamthe kechai pon ke kedamtang Thangthang niphai krepho arni methang alongri along amatsi Karbi atum aphan inut banghini otlangno kengsang aso atum ASDC Youth Front lapen KSA atum aphan areng ahu pasodun ke ningdukpiklo lapen ningjangje meme alamlo pusi ningje pon. Lasi bangso PGR VGR alongle alam aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Lapen bangso alam aputhak lake party dorom alam vangve, Karbi tangte Karbi, song pen mute khei si kethe, longri si kethe pusi ningje pon renti. Lapen niphai ingkoi arni jongsi Karbi solangdo arat aning kehang alam than paklang dak thekthe pulote kevangji arni ansose chesong pon thuji pusi pherangke pen birta nangpale. Pini ilitum ladak Chinthong constituency along kachesong nangdun nangkok abang ke lahelo je, kedamtang tarik krepho along la PGR VGR alongle aputhak ASDC Youth Front atum a meeting kedo pen ahem kachedam apor Kheroni along Bihari atum kechokdun kethengdun pini apran amui kedamji ne mate kerengji ne kethiji ne lapen ahir kangtang akechok ketheng ajoinesi nelitum Chinthong constituency pen ta sodak pen nelitum kachesongdun nangkoklo. Lapen laso PGR VGR alongle jongsi eviction kurire pulote nelitum Chinthong constituency idete Karbi Anglong a-Karbi atum an ke nelitum kachesong nangkok pusi nelitum bangso alam pini kachesong ponlo. Lapen alanglitum laso ajoine pen areng keso akorte atum aphan sodak pen alanglitum aphan kapiso ajoine alanglitum se kachelang nangji aphan atangka konat penlo. Lasi council along kachari pon Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum sitame latum la nelitum akorte areng keso atum aphan tangka poisa pen danglok ok apran kai pen kapeme nangji aphan alanglitum bor-i nangji, bor-i pulote nelitum Karbi arat atum kachesong tonte. Lapen la PGR VGR alongle eviction pini penap pen klemkle pulote nelitum Karbi akhei atum ke laso kachesong ke nelitum ington ponpe pusi nelitum Chinthong ahin pen ta jakong chipidunji, bap hini tame, hini ketok vok pen tame, kache-ap tame, kachethu tame, nelitum thek-an ajakong sami nelitum Karbi Anglong, Karbi arat aphan chetudunji pusi nelitum Chinthong asor pen ta klardak pen pini chepaklanglo. Lapen tarik ingkoi aninghong ta, tarik ingkoi along nelitum all party Karbi Anglong Karbi rat an aphan, tribal an aphan ta kachingvai padopo pulo. Laso kachingvai jongsi akechokche aren damjui, kacheklamkle, kachekengke, Karbi atum akereng me kelongji atovar avarsai thothe pulote Karbi Anglong asor kopima angsong asor a-direction, ASDC punoi, KSA punoi, ba kaprek kaprek asong asor punoi a-direction ateng pen Chinthong asor ta kebi kethi heme jangre thurpet si kachesong ingtondunde pusi nelitum ta pini cherai ponlo. Lahelo alamthe. Pini nanglitum ladak kachesong aputhak than pachini tha te. Labangso kachesong abang ke nelitum kachesong abang isi lam dam-etlo pute ningduk lapen itum kamatha kesung thektik kalilo. Athe nelitum Karbi Anglong angpong sitame itum non kamatha lapen itum unity si kedo ningje aphan non kadokave Karbi arat aphan ta nangbarnon lapen kadokave tribal kedo-an atum sitame non hong nangbarnon athe nelitum kachesong aporlo. Labangso kachesong apor ahut le nelitum jakong chepidun thekthe pute mo aphi nelitum chesong thekthelo. Halabangso kachesong ke nelitum aphan Guwahati High Court pen nelitum aphan chiklo jon throk la voter list ingthannon pu labangso kachesong along laso ke kangthan nangji aphan latum hukum nangpilo. Sita nelitum ingthan thekthedet. La CEM lapen council kachari atum ingthan thekthedet. Halabangso kangthan thekthedet apotsi pini PGR, VGR alongle ilitum Karbi akhei atum labangson akesung ke phonanglo. Lasi kadokave Karbi arat aphan ta neli choningrilo. KSA lapen kadokave organization asong kedo-an sitame nangbarnon itum thite thireng tereng itum chesong nang lapen itum Karbi Anglong non henlo aporlo lapen jongsi apor kapalitlo pulotangte nelitum longlelo. Lasi kadokave Karbi arat aphan ta neli choningrilo. La eson son pachun nang lapen itum ivi phik chibu sense tame nelitum chesong nang. Ladak party isong chipupe pin pen nelitum Karbi lote Karbi, Khei lote Khei lo pu nelitum chematha pen nelitum ladak Singdoloi dak Tiniali along nelitum chesonglo. Laso kachesong pon along Pawan Kumar, go back! Go back! Go back! Si laso kachesong pon aputhak ke lalo kedamtang tarik 15 ajo apor ilitum akhei arbung asongjapo atum aphan Bihari abang keche kebe atum ha Bihar pen kevang, ha Bangladesh pen kevang atum tengkheng dun pen ilitum akhei arbung kachesong asongjapo atum aphan alanglitum areng hu pesolo. Lasi laso akapaso along abangke nelitum condemn lo. Lasi la PGR VGR alongle abangke eviction nangji pu pen ningkan ko-an lone bang thekser abangphu pulo dak Karbi Anglong along ta Ingti asangho ke hai alangli thanverlo. Kaprek kaprek a-meeting along sitame alangli ningjeverlo je Karbi Anglong pen Karbi Anglong arlo PGR VGR alongle along abangke dak ke eviction vek ning athe ladak ke chelong chainong bivo phak kachopangreng adim, kapachopan adim si dak ke kithiklo. Lasi haladak non pini arni abangke kopilo kachiplang Bihari atum si ha angtan angtan pen kevang keche kebe atum si dak plengsetlo. Lasi pini arni abangke alangtum population ongpik anlo. Ilitum Karbi atum haladak non pini abangke ilitum thurpaklo kachesong atok ano. Waipit sitame kedamtang an arni sitame haladak ilitum adung arai kedodun atum a-Karbi atum ke kedo kethak sungpik. Nelitum chini lahai alam ta waipit sitame kedamtang abangke lapu-an hur chodutdetlo. Waipit sitame non abangke hur chodutlo apotsi laso ahur kechodut pen ajok la Team Karbi Anglong atum aphan nelitum dak Chinthong arat ahin pen sitame lamthe kapachinidunji alam ke lalo je PGR VGR alongle abangke eviction vek nangpo. An jongsi eviction che pulote Team Karbi Anglong kachikrong atum dak MP election ke dak campaign bangri. Itum chak nangne, dak. Chak nangne. Chak nangne. Itum dak MP election aphan nangtum dak campaign nangri. Jongsi patoite pen la non tarik 20 angbong, tarik 20 det pen nangtum eviction, election aphrang si eviction ahe pulote nanglitum aphan, nanglitum campaign jongsi kevang nelitum Chinthong arat atum nangtheklong pulote nanglitum aphan ke nelitum ke hadak amatsi on the spot nangtum aphan nangtengkhengji. Karbi Anglong a-CM nangchinilo, a-MP nangchinilo, majok ta nangchinilo. Nelitum ke la-anlo non. Tengkheng vek nangpo. Nelitum ning kasedeng, ning kekanglo athe nelitum dak Chinthong alongri ason son ta Upper Chinthong along ke dak ke ha Nepali, ha Nepal pen kevang adon tribal atum si dak plengsetlo. Non tribal atum pini arni nelitum hadak Upper Chinthong kedamji aphan umlaper hat ponpetlo pulote ilitum hadak ok sohik sohik itum kaphere ang ang hadak nangdotanglo. Pulote ha bi hadak Kopili det kalilo. Dak ilitum Chinthong sitame non ningkan 10, ningkan 15 pen aphilo pulote ilitum dak ta ilitum adung arai het sitame ilitum pholokpo. Lasi lason athak si dopiklang ilitum Karbi Anglong alongri along ke. Lasi nelitum demand lo non abangke PGR VGR alongle abangke eviction lap nangpo lapen non tribal keche kebe aso aphan ke voter list pen ingthan vek nangpo. La-anchotlo.